My people, my people, make una come hear wetin dey happen. Agadi na our baby and her mama, make una come, make una come closer. Wahala dey o. Wahala really dey. This matter here, e don pass be careful for Yul Edochie eye, but he no wan see am. Information wey dey surface on the internet space, my people, this one dey shock me. This one dey shock me. Judy Austin, zukwanụ ike, zukwanụ ike, biko nụnụ biko. How? How person go take come dey beg you? E never do? You never do finish? My people, my people, yawa don gas. Yul Edochie, una know say this man, e no get him head o. Head dey, but e no get am. You guys, una dey see head, but Yul Edochie, e no get him head. Una go hear and know why right now. But make una permit me o, make I greet all of una, wetin I go gain if I drop news finish, I no greet all of una. Make I greet all of una. According to una time, una place and location, dey watch our contents, our videos. Thank you so much. All of una, una dey pray for Queen May. Na una dey do make everything dey waka shelele hilele for May Edochie side. Very smooth. Na because of una better prayer una dey put. Thank you so much. I really, really salute all of una. Thank you. For those of you wey una dey watch my contents, una no dey subscribe, una no dey like, una no dey comment, una just dey listen finish una waka. Please, make una change o. Make una dey drop comment. Make una dey subscribe, dey like. Make we know say una ma dey understand wetin dey happen. Make una share this video with friends and family. Thank you so much, my people. I appreciate all of una here. We go come outside because the information dey hot. We go come outside because IG dey on fire. Matter wey dem don put for ground, put for table, e too much for Agadi na our baby side. The matter wey she don carry put for Yul Edochie head now, una go know and understand say Agadi na our baby, she no dey sleep again because sleep don comot for her eye. My people, sleep no dey this woman eye again. Woman go dey for bed, just dey think, plan the next target wey she go do concerning our beautiful royal Queen May. But when I say una prayers dey go far, be say una prayers dey go far. Thank you, my people. According to information wey dey surface on the internet space right now, dem don come outside, come talk am o. Make we hear, make una know. Agadi na our baby mama call am. According to information, they said Agadi na our baby mama tell am say make him call Yul. Yul supposed to give am possession of something wey na him own gone gone. My people, una hear. Na him dem say Judy Austin come ask him mama say, na wetin be that thing? You see any document wey I no see? You see anything wey him write somewhere wey I no see? Maybe tell me, mommy. Una know say Judy Austin mama dey stay with Judy Austin well well. Anywhere wey Judy Austin dey, she dey like make her mama dey stay with am. Dem say na so her mama tell am say, no, I no see no document, but I know. Na him dem say Judy Austin was more intrigued. Tell her mama say make him sit down, make him tell am the thing fast fast. Say, of course, once I know wetin wey you dey talk about, Yul will surely give it to me, unless I no be your pikin, I no be your daughter. My people, dem say Judy Austin mama tell am, ho ha. Say, you see that house wey Yul Edochie get for village? Na him dem say Judy Austin say, ah, mommy, na that one wey you wan tell me, village house. Abeg, I think say you wan tell me something very special, something special, mommy, something. He say, sit down. You no know wetin be that thing. You know wetin na for make you get the house of village. That means you are now the wife. That means na you wey him go recognize and the village people go respect you. So don't say it is nothing. It is very important. You, that village house, no be the one wey Papa Pete Edochie get o. Him own, if Judy Austin say, yes, I know the house wey na the place wey May dey stay, wey dem dey, hey, na that one. The one wey dem dey go, dem go Christmas, dem go Easter. The house wey dem build for village. Their own best, hey. So that one, you have to tell Yul Edochie to give you possession of that house. Una dey hear, my people? Na so dem say Judy Austin mama tell am Say you have to tell, if May don take the one of Lagos, fine, make she take am. But you be the traditional woman, you supposed to show yourself say na you wey dey open house with key, na you wey na you get house, you dey go every time. See all pikin wey dem dey here. Weekends like that, we pack all of them, we go village. If dem no wan see us for village, na dem sabi. Na their own concern. We go dey there until dem go get used to us. Yes, na so dem say dem she put am. Judy Austin open her eye, say, "Ah, mommy, you talk true o. I no been don take this thing since. You talk true, mommy. I dey here since dey drag, drag, drag. Na true. If May don collect the mansion, na me I go collect the one wey dey for village, and na that one na dey represent say I don become wife Nwunye Odogwu. No be say I go." Mama say, "You don see am? I must dey think for you every time. Upon this my sickness wey I dey sick, but I go create space for my head to dey think wetin good for you." So once he enter house, na the thing wey you supposed to dey tell am. He supposed to give you possession of that house. This Christmas, as a matter of fact, we no dey go Umuoji, na there we dey go. Dem go get used to us. As dem don dey used to say Yul dey with you, if dem like o, dem go dey used to us. We go go there. So once him come, do the needful. My people, they said, una hear matter o. Make una hear, abeg. Make una hear. They say, as Yul Edochie enter, I don't know how Yul Edochie dey do no. Ejele, this is Judy Austin, her face, e be like sponge. E be like when they smash you ball for your face. You know how e dey be when they smash you ball? E dey twist like this, nyama nyama. Na like that Agadi na our baby face dey. Na him Yul Edochie come ask say, "Wetin be that? Wetin don disturb you now? I know say money no dey, but money go come. Cool down. I don dey tell you say cool down. I dey waka dey find, dey hustle. You just cool down." Then say Judy Austin say, "No be that one be my problem now. Money go come, money go come. We'll talk about that one later. But the one wey be my problem now, I wan make we talk." Hey, Yul come jump, jump, jump. Say, "If no be money be your problem today, I go shoot anything wey dey shoot table. So no be your problem be money today. At least you don tell me for the first time wey I don enter house say no be money be your problem. Ngwa, I go sit down. Tell me wetin be that thing. Anything you want is for my baby." Na so dem say Yul Edochie dey call Judy Austin o. Na him dem say Agadi na our baby come tell am say, "You know one thing? I no go go dey beat about the bush. That your house wey dey for village, how im condition be?" Yul come look am say, "Ah, my house, that big, big house wey I build for village, abi?" Judy Austin say, "Yes. How im condition be?" Yul say, "It's okay. The thing be say bush go don full am because e don tey wey we no go. Nobody wan go village. Everybody dey say na town, na town." Na him Judy Austin say, "Give me the keys. I will look for boys to cut the bush down. I need the keys. I want to get possession of that house. You no gree find mansion put me. That house, give it to me. As a matter of fact, I am demanding you right now. Go collect key, drop am for my hand." Dem say Yul Edochie eye open. Him say, "Ijele, you dey talk true?" Him say, "Yes." Na him dem say Yul no talk anything. Na him dem say Judy Austin come ask am say, "Why you no dey talk again? Go collect key now. Bring am. E get some boys wey I know for my place. They no dey do anything. I go locate them. Dem go go pick them. Dem go go clean house, do everything. Remember say December don dey come. We supposed to go. Me, I dey go this December for Nteje. I don tell you say I go go, and if they no wan see us, dem go get used to us, Yul. They will get used to you." Na him Yul say, "Please, I no wan continue to talk. That house get long story." Hey! Tori change. Dem say Agadi na our baby come ask am say, "Which long story again? No tell me say that house you don put am for collateral, say you wan carry property for here, you give them, make them hold for your house, all those things wey they do now, I no understand." He say, "No be like that. The house be say May Edochie ma, she get many things inside that house." How? Judy Austin comot stand, shout, scream. "You say what? Village house again? She get wetin again? You no tell me that one since. You dey brag say you get house for village. You never for once open." He said, "That is why you dey see me, I no dey enter the house if I go village. I dey go my papa their house. May Edochie sef, the time we dey build our Lagos mansion, when we finish build am, the whole things wey remain, everything for construction, we shift am down village. Now we start to dey build this our modern house wey we get for village. So na May, everything exactly as mansion. Na like that him be for village. The only thing be say men no dey too go village, but she like that place, make him dey like that. And since me and you, we start to dey come out for media, she stop to dey go village. That is why bush plenty for the house. The house, everything, her cloth, and the everything, even registered with her name. You don see me enter that house before? I no dey go am. Because even as a matter of fact, I no hold key. Dem say Judy Austin scream, "You no hold key for what?" Inside, Yul tell am say, "I no hold key. I no go lie to you. Na me. Na she dey carry everything since. Na she be the CEO. I dey tell you say na she be everything. Me and my own na to shoot movie. Until when me and you come stay, I come dey do up and down. But before, na like that I dey do. All those things, I dey hand it over to her. She go organize boys, women, they go come clean house when we dey go. A week before, put everything to order. Me and my own na to just carry bag, enter village, every place dey clean. Na me dey organize everything. So even the keys, everything dey for Aja. And you know say there is no way I go go there, go ask am for key." Dem say Judy Austin scream. Say, "You don kpai me o. You don kpai me o. I go be baby mama throughout my life. I no get anywhere I go hold upon. House for town, I no fit. House for village, I no fit. You go tell me where we go spend this Xmas this year. Umuoji, I no dey go. I no dey go Umuoji. I'm not going. I want to go to Nteje in that house. Go and collect key." Yul Edochie dey beg am say e no fit go collect key, my people. Agadi na our baby say he must go collect key for me. Make dem go open their mansion wey dem get for village. Yul tell am, hold her say, even mansion, he no get mouth for mansion. My people, una dey see wetin dey happen. Dem say na the heated one wey dey happen dey now. As Judy Austin mama tell am everything, still like that, Judy Austin no fit get house for village. Upon wey her mama say they will adjust and understand and get used to us. For where? For where? May Edochie sealed everywhere. Oh! This woman a strong woman. She tight and close and sealed every corner corner. Even for village, Yul no dey fit enter. When they go village, that is why every time when they hear something for village, na for Papa Pete Edochie in house wey they be o. No be for Yul Edochie, because Yul, quite sure he has a big house in the village, but May Edochie sef, the merit is to our Queen May. My people, I go draw my curtains here. Then there many things wey dem talk o, but make this video not too long. So make we just leave am here. I go do part two. Make we just come and make una talk wetin una dey see inside this matter. But me, I like as May Edochie seal everywhere, close everywhere, carry everywhere. Ah ah, Yul. Oh, this woman, May get sense. May get sense. My people, na Jesse Queen be this. Thank you so much. Make una like, make una share, make una subscribe, and drop your comments down. Na Queen May, na she be our queen.